ætlar að taka þetta. Hann leipur á boltanum, þetta er yfir vegginn og frábært mark á Gylfa. Þetta er ótrúlegt mark á Gylfa. Þetta er í skotfæri og þetta er frábært. Já, þetta er mark. Hvaðan kom þetta? Frábært sigur íslenska landsliðsins. Coca-Cola er stoltur stuðningsaðili íslenska undir 21 árs landsliðsins.